Kuvayı kıpırdatma, o zaman yemez. Az daha ye yaş ya. Allah. Bir şey olmaz. Gel. Gel, bir şey olmaz, gel. Gel, bir şey olmaz, kaçar o senden zaten, gel. Ayağını değ bak, bir şey olmaz. Koca terlik var ayağında, daha mı korkuyorsun? Hayır, ayağıma şey girdi yemin. Bir şey olmaz, gel, yürü gel. Hadi korkun deyin, hadi. Gel kız. Gelemiyor. Ya yürü gel, bir şey olmaz. Isırıyorum sanki. Yiyince de ısıracak olsa, gel. Onlar senden kaçar. Zeynep bana güven, gel. Kıştı kıştı. Elini de öyle it. Hayır. Ben korkuyorum elimden. Yürü gel yanıma bak. Bana güven, gel hadi. Yürü. Bak kaçıyor zaten bak senden bak. Bak. Ayağıma girdi. Kaç gel hadi. Bir anda kaç gel. Ha, bir şey mi yaptın sen? Ablamlarım emek sonucuyla bir tane kümesin içinde kumru yakaladım. Bu dişiymiş, atacağım şimdi. Bir tane daha vardı, onu da attım. Hadi uç git. Kumru, iyi şanslar. Bana dua getir, tamam mı? Herkes böyle özgür kalsın canlar. Bugünkü açılışımız böyle oldu. Ayas bunu kümeste yakaladı ve gördüğünüz gibi serbest bıraktı, sevdi. Değil Üç mi anne? tane vardı. Biri kümesin kapısından çıktı. İkincisini aldım, ben attım. Üçüncüsünü de size göstereyim. Çok güzel yapmışsın anneciğim. Al bana da yem getir. Hepiniz hoş geldiniz, Anne, sefalar yemisi getirdiniz. Yemisi- Aynı ıslat. Bizler iyiyiz canlar. Sizler nasılsınız? Allah hepinizi iyi etsin. Size bir sürprizimiz var. Göstermek istiyorum. Nail bunları Nevşehir'den getirmişti. Bunlar İsveç miydi Ali? Bir tanesinin ve iki tanesinin ayağı biraz çarpık. Yine sobayı yaktı, onlar üşümesin diyerekten. Bunlar küçük hayvanlar oluyor yani. Tavuğun daha küçüğü İsveç Süs tavuğu. süs tavuğuymuş. Böyle çilli çilli de çıkmış canlar. Bacınız yine uğraşıyor. İşi yok, gücü yok bacınızın. Bunlar da uğraşıyor. Allah'ım gidiyor, bakar mısınız? Gidiyor. Dur şurada. Bakar mısınız? İşte hayır yok. İnşallah olur. Bilmiyorum. Ne olur. Bakar mısınız ya? Çok üzülüyorum da. Ay. Aman seni verene kurban olurum ben. Yat bakalım şurası. Ben şimdi buna bebek gibi bakarım. Ama bilmiyorum sonu ne olur canlar. Biraz halsiz doğmuş. Aslında canı başında da. Dur bakalım sobadan falan şey olursa bir de yemlerini verelim. Ayazım yem getiriyor. Bizde durumlar öyle. O beyaz, bu da çilli. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bacımın kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben de gidiyorum Nail'lerle. Arabamızı bıraktık. Şimdi yarın annemin şeysi var, Yasin'i. Sabah erkenden olacakmış. Aslında ben kendi arabamla yarın giderim diye düşündüm. O da erkenden gelmedi dediler. Nail'ler gidiyormuş. Onlarla geldiler. İyi oldu bacım. İyi oldu. Gidiyorum ben de bunlarla. Yarın akşam inşallah geri döneriz. Dönüş yaparım geri. Ben de Otobüsle son geliriz. fizyoterapimi gördüm canlar. Bu arada hepiniz merak etmişsiniz Instagram'da neden video atmıyorsunuz? Bizim aileden kimse atan olmamış. Evet, ben de... Babam atmış, onu da önceki video açıklamada yapmamış. Aynen. Köyümüzde bir cenaze vardı arkadaşlar, tanıdığımızdı. Babam tarafının akrabasıydı. Hani uzaktan akraba, öyle halasıdır, dayısıdır, emmisidir değil yani. Uzaktan ama bütün köylü çok acıdık. Öyle bir cenazemizi gömdük dünyen, defnettik. Almanya'daki eltimin kardeşinin oğlu oluyor. O yönden de akrabamız, beraber hani üzüldük, beraber ağladık, beraber Mekanı cennet yandık. olsun, çok gençti yani. 7 yaşında 2 tane evladı, bir kız bir erkek çocuğu vardı. Evet.
Karısı da daha çok küçük. Yani çok zor bir şey oldu hani bizim için kayıp. Allah sabırlar versin anasına, geride kalanlarına, babasına. Çok zor gerçekten. Hani gittik biz de ailesini yokladık. Cenazeyi defnettik hep beraber. Üzüldük, çok ağlaştık ama Bütün elimizde köylü şey oradaydı, gelmiyor. biz değil yani. Evet. O yüzden dün de öyle video atmadık arkadaşlar. Açıklamada yapmadık. Ben de diyordum çekersen böyle böyle konuşurum diyordum. Derman bacımın kanalına nasip oldu. Trafik kazası geçirdi bu arada. Kepçeye vurdu çocuk. Motor kazası yani. Allah mekanını Motosiklet. cennet eylesin, evet. O hız yapan motorlarla kepçeye vurunca yaşamını yitirdi canlar. Allah ailesine bol bol sabırlar versin. Evlatlarını da Rabbim iyi yerlere getirsin. 2 tane evladı var, daha çok küçük yaşları. Derler ya arkadaşlar hani 4 tekerde giden canlı olurmuş da hani sağ kalırmış belki ama 2 tekerde olan muhtemelen hani hepsi genelde hayatını kaybediyor. O yüzden hızdan uzak duralım. Çoluğumuzu çocuğumuzu bindirmememiz lazım. Beceren kendini her yerde bulur ama motosiklet kazası gerçekten insanın hayatını alıyor arkadaşlar. Evet. Çok riskli bir şey. Bir de kaskının bir şeysi eksikmiş, kaskı da yoktu. Öyleliğine. Rabbim sabır versin. Teyzem de geldi bu arada Hollanda'dan, o da bizimle. Fizyoterapimizi gördük. Biz şimdi Ihlara'ya doğru gidiyoruz. Ondan sonra Helvadere, sonra Ihlara. Sizlere yine oradan çekim yapma fırsatı olursa çekeriz. Nail iş bakmaya gidiyor, şömine işi canlar. Evet, iş alacak. Ondan sonra bize başka bir şey ısmarlayacak Nail. İş alsın da. ne ısmarlayacağım? Bir şeyler ısmarlayacak diyor. Hani? Nail'i denedim arkadaşlar şaka diyorum, onun haberinin yok yani. Ben de bilerek söyledim. Hani oradan ne diyecek diye. Evet canlar, şimdi şöyle yolumuzun üzerinden Aksaray'dan gelirken burada abi sürekli bu tatlıyı böyle yapıyor. Ben amcam abi sağ ol. Şöyle göstereyim. Susamlı. Glikoz atıyor. Ne ismi? Glikoz da. Ha, glikozsuz, tamam. Şeker. Doğal şekerle yapılmış. Burayı da böyle görüyorsunuz. Aksaray'ımız gezilip görülmeye değer yerler gerçekten. Şöyle görüyorsunuz. Çok güzel. Bir hafta önce birazcık soğuk olmuş diye bakar mısınız? Hasan Dağı'na kar yağmış diye göstermiştim. Biz Hasan Dağı'nın eteklerine indik şimdi. Bayağı bir yaklaştık, görüyorsunuz, çok güzel. Burada peri bacaları var. Şöyle şuradan gösterebilir miyim bilmiyorum. Yeşillik, tam şu an gezme zamanı gibi bir şey. İnsanın içi açılıyor gördükçe. Yürüme çekeyim. Çok güzel. Şuradan sileceğim de. Şöyle bakar mısınız? İlk defa Hasan Dağı'na bu kadar yakından Sandalye etekleri burası. görme fırsatımız oldu. Şimdi gelince sizlere daha güzel çekim yapacağım ama çok güzel buraların görüntüsü. Yeşillik, bakar mısınız şöyle? Gerçekten güzelmiş. Bak hani şu karşımıza bak. Aç elini çek. Aynen şöyle. Buradan harika görünüyor. Ablaya soracağız şimdi. Selamünaleyküm bacım. Burada gölet varmış. Doğru mu gideceğiz? Tamam bacım. Aha, şurada da keçileri bakar mısınız? Bir sürü keçi var maşallah. Hayvan otlatıyorlar. Evet, buralar yaylaymış canlar. Ben daha kestim oluyordu var ya. Senden gelmedik. Benim güzel bacılarım, sizler de şöyle biraz çekeyim dedim. İnsanın içi açılıyor buralardan. Yine ovanın altında sağlık köyü var. Sağlık köyüne girecektin demek ki. İşte oradan konum gösteriyordu. Evet canlar, Nail şimdi şömine için buraya bakmaya geldi şöyle. Ev çok güzelmiş, manzarası falan süper. Hemen sizlere de şöyle manzarayı göstereyim. Şömine için baksın Nail oraya. Bakar mısınız? Şu güzelliğe. Ne kadar da ördek varmış. Burada yüzüyorlar ya bu ördekler. Ha, Hasan Dağ'ım çekiyorsun diyenler vardı. Bu kadar yakından da ilk defa çekiyoruz. Eteklerindeyiz şöyle. Şuralardan şöyle gitsek herhalde yavaş yavaş çıkarız şuradan şöyle, bakar mısınız? Çok güzel. Manzara süper. Ya buradaki oturanlar çok şanslı bence. Manzara süper çünkü. Şu yeşillik. Orada ev sahibi var mı? Kartpostal gibi aynı. Orada ev sahibi var mı? Vardır. Yok diyor. Alın götürün beni.
Kızla gitmeye çalış. Hala bunları ısırır mı? Yok ısırmaz da içine atlar şimdi. Bakar mısın orada yüzüyorlar. Şuralarda piknik alanı falan var. Şöyle. Dışarıya barbekü falan yapılmış. Şömine için önce buraya bakacağız. Bir ev daha varmış. Abinin yani kendisinin mi bilmiyorum. Biraz önceki gördüğümüz abinin ya da müteahhit de olabilir. 2 eve de şömine yaptıracakmış Nail'e. Eğer anlaşabilirlerse canlar. Bu vesileyle de biz de gezmiş oluyoruz. Ve sizler de bizimle beraber gezmiş oluyorsunuz. Fizyoterapiden çıktık. Bitirdim artık canlar. Birazcık sağ kolumda ağrı var. Normalinde ilk başladığıma göre çok iyiyim. İnşallah bu sağ kolumdaki ağrı da gider. Kendimi kollayacağım artık. Soğuktan, rüzgardan, işte ceryandan, ağır işten. Bundan sonraki hayatımızda öyle devam ettireceğiz. Şuralara falan da yapılmış. Bakın şurada da yeni ev var. Orası da tepe. Orası da çok güzelmiş manzarası. Mesela burayı hiç görmemiştim ben daha önce gelip de. Aksaray'ımızın böyle... Ay bacımı nasıl korkuttu. Aksaray'ımızın böyle güzel yerleri de varmış. Evet şimdi ikinci eve geldik şöyle. Buranın manzarası da böyle. Ve buradaki ev daha farklı. Daha bir şaşalı gibi olmuş sanki burası. Kale gibi falan ne bu konu çok güzel olmuş. Buralar da böyle. Oradaki kadar manzarası yok ama şu ikinci kata çıkınca nasıl gözüküyor bilmiyorum. Şurada bayanlar da bahçe işi yapıyorlar. Şöyle çok güzelmiş. Evi beğendim. Böyle. Bahçeyi düzenliyorlar. Genişliği de bayağı varmış. Şöyle bir ev yapılmış. Oradaki bayan takipçimizmiş. Hepinizi takip ediyorum diyor. Böyle takipçilerimizle de karşılaşabiliyoruz canlar. Ben bu köyü çok sevdim. Helvadere'yi. Güzel güzel de ev yapmışlar. Oradaki bayan yurt dışındaymış. Annesi orayı ekiyormuş. Damlama yapıyordu. Kim bulmuş onları da? Yok kızıymış, geliniymiş. Çok güzel evler var. Bakar mısınız? Oraya villa yapılıyormuş. Yurt dışında da olunca evler daha bir güzel oluyor. Hani buradaki evler daha bir modern oluyor yurt dışından gelenler için. Şuralarda pek bir güzel gözüküyor. Biz daha önce halamın çocukları falan o zaman çok küçüktü. Ben de tabii küçüktüm. 13-14 yaşlarındaydım. Buralara gelip biz gezmiştik. Resimlerimiz falan var buralarda. Epeydir de gelmiyoruz. Ama öbür tarafa gitmemiştik galiba. Sadece buraya uğradık gibi geliyor. Şöyle sizlere yakından göstereyim. Şurayı göstereceğim. Orada resmimiz var. Şurada hemen. Aksaray'ın burada böyle bir sürü peri bacaları var. Turistik, tarihi yerler. Herkes resim çekiyor. Evet. Kale ne oluyor? Yollara Burası? durmuşlar. Şöyle göstereyim buradan da. Şu peri bacalarına var nasıl? Buralar gelip gezilecek yerler. Hep turistler var bak. Turistler yollardan gidiyor şimdi. Evet canlar şöyle. Şimdi biz geldik. Hemen bu tarafta sarımsak ve soğan var ya oradan kopardık onları. Topladık bir güzel. Birazcık da yeşillik topladık. Yufka suladım. Yumurta haşlamasını ve yeşilliği teyzem çok seviyor ya. Onlardan yapacağız şimdi. Ne oldu? Hadi siz de gelin bir açıksın. Sen kalkıyor musun? Kalk tamam mı arada bir? Şöyle. Bunların suyu az kalmış. Ben bir su doldurayım. Bir de yumurta toplayacağız şimdi.
Ama yumurtalarında maşallah deyin lütfen. Nazar oluyor. Çünkü bu bir günlüğün yumurtası değil. Allah'ım siz ne yapıyorsunuz be ya? Şu geçen senenin firiği bakın o da yatmış. Bu da korku oldu mu ki? Ay. Korkarım da. Ayşe Taş abla. Bu arada yorumun geliyor. Canım benim. Aha. Hep yatıyorsun. Ne korku olduğum belli ne bir şey. Bunlar firiklerimiz başlamış. Küçük küçük. Vallahi nazar oluyor. Maşallah deyin canlar. Gösteriyorum. Siz seviyorsunuz diye gösteriyorum ama nasıl toplayacağız? Bunları yıkamam lazım. Batmış. Toplamadığım için batmış. Bakın birkaç gündür elleyemiyorum cenazeden dolayı. O yüzden birikmiş. Onu da beraber toplamak isterim. Söylüyorum yani öyle bir günün yumurtası falan değil. O kadar tavuk var ama bugün yumurtlamış olsalardı bu kadar batmazdı. Şunları yeni yumurtlamışlar. Maşallah. Bugün verim iyi. Sen de yatan mı güzel güzel? Ha? Kafanı mı büklediler seni? Ne yaptılar sana? Tavuk çok olunca. Görüyorsunuz. Vallahi hayvan kafayı büklemişler. Evet canlar şöyle yeşilliğimizde görüyorsunuz soğanları. Şunlar taze soğanlarımız şunlar. Şunlar böyle kadar olmuş bacı. He koca bu yandakiler. Ama onlar annemin. Değil. Bunu herhalde birazcık daha büyük mü ektiniz acaba? Bu taraftaki şekerden mi En aldın? baştakinden, he. O annemin işte soğanı. Ha. Kıskası iriydi birazcık. Benimkiler de dıl Ama dıl sadece dıl. ucundakiler büyümüş. Ha. Ortası değil. İşte iri, ben ektim o tarafa bu tarafa. Başına ekmişsin en He başına. aynen. Şeyden tarafa böyle duvarımızdan tarafa. Daha büyür ya maşallah bu kadar olduktan sonra bakar mısınız soğanlarımız bu kadar olmuş. En küçüğü de şu kadardır. Şunlar da zaten geçen senenin şu başlarını yiyelim diye kopardık. Yumurtaya ekmeğe Halamın şansına teyze demiyoruz biz hala diyoruz biliyorsunuz canlar ama öz teyzem oluyor annemin bacısı. Bunları bulduk onun şansına. Şöyle tekercanları falan seviyor yesin diye. Halam da yolda böyle kendisine şey yapmışmış. Azık yememiş. Bize nasip oldu. Bakar mısınız dürümlere? Hadi bakalım Tavuklarımın. tanesinden soğan ver de yiyelim. Yine mi sert olmuş yoksa yumurta? Yemişler. Sabahleyinki haşladıklarımız sertti. Bunlar biraz normal olsun dedik. Ayaz yeter. Yumuşağından soğan ver bakalım. Hangi Öbür yumuşak? yumurtaları ben yedim. Ayaz yemiş. Al bakayım Nail Usta. En sevdiğim gerçekten rahmetli hasbebemden çok yapardık. Mekan cennet olsun. Ayaz'ın yumurtasına bak hani bastı yumurtaları. Öyle daha toz Kaç bir. tane yumurta koydu o kız? 2 tane. Ekmeğe küçük işte. Sen ne örüyorsun oğlum? Evet canlar bugün birazcık böyle dolaştık. İyi geldi bize. Değişiklik oldu. Hem Aksaray'da hem Helvadere'ydi hem Ihlaray'da oraları gezmiş olduk. Oradan geldik. Karnımızı doyurduktan sonra da işte teyzemin oraya gittik. Rahime'yi şöyle çağlarlar toplamış ilk yapılan bakar mısınız? Oranın çağlarları bu sene çok güzel. Allah yemek nasip ederse. Zeynep! Zeynep! Resmine biri koymuş. Siyme diye. Özleyenler vardır. Benim kızcağım geldi görüyorsunuz. Zeynep! Zeynep! Takipçiler sana yorum yazıyordu ya. Onlara bir el salla. Zeynep! Saçlarını da örmüşler bugün çok güzel. Zeynep! Takipçilerimize bir el salla. Bir şey istemiyor musun Zeynep? İstiyor. Sana yorum yazsınlar mı yine? Abu mu? Abu. Zeynep dişine... Mısın oğlum sen ya? Zeynep gel dişine bir bakayım ne oldu senin dişine? Dişi çıkmış. Bakayım. Yedik olmuş. Yedik. Aa bir tanesi de üstünden çıkmış ya bebeğim. Allah'ım alttaki çıkacak o üstteki yerine oturacak herhalde. Şimdi babamlar gelecek çay içeceğiz hep beraber canlar. Bugünlük bu kadar olsun videomu sizlere göndereyim. Merak edenler için öyle bir kısa vlog paylaşmak istedim. Allah'a emanet olun hoşçakalın.